Assalamualaikum, halo sahabat Widya Official, kembali lagi sama aku. So, di video kali ini aku mau bikin video ABC Squishy Tag. So, sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya ya. So, langsung aja yuk kita ke videonya. So, maaf kalau backsoundnya itu berisik ya, karena aku lagi ada di luar rumah. Oh iya, ini aku kredit dari Kak Micia Zulfani. So, langsung aja kita ke squishy tag-nya ya. Oh iya, hukumannya itu gigit squishy selama 10 detik. So, kita mulai dari huruf A. Buat huruf A, aku pilih squishy ini. Ini tuh Angel Bunny. Tapi kalau ditulisnya itu huruf pertamanya itu pakai A. Jadi aku pilih squishy ini. Langsung aja kita squish. Tuh, dia bener-bener slow banget squishy-nya. Dan dia tuh soft banget. Kita lanjut buat huruf B. Aku pilih squishy. Ini burger. Burger itu huruf pertamanya B ya. So, maaf kalau packagingnya itu udah pada crumple karena belum sempat aku ganti-gantiin gitu. So, kita lanjut buat huruf C. Buat huruf C, aku pilih Chucky atau Shocky. Ini kalau gak salah namanya itu Chucky. Ini tuh kalau gak salah namanya itu Shuki ya. Tapi maaf kalau salah. Karena setahu aku ini tuh namanya Shuki. Tuh, dia itu nggak terlalu slow, tapi dia itu lumayan soft. So, kita lanjut. So, buat tag yang keempat, huruf D. Buat huruf D, aku pilih squishy ini, donut. Karena donut itu huruf pertamanya D. Tuh, dia tuh nggak terlalu slow, tapi dia itu lumayan soft dan lucu. So, lanjut huruf E. Buat huruf E, aku pilih squishy ini, emoticon bun. Ini dia squishy-nya. Dia itu soft, tapi nggak terlalu slow. So, huruf selanjutnya itu huruf F, karena aku ada huruf nggak ada squishy yang huruf F. Kita jalanin hukumannya ya. Buat gigit squishy-nya, aku pilih squishy ini, yaitu squishy sushi. So, kita gigit. Oke, selanjutnya itu huruf G. Buat huruf G, aku pilih ini, Giggle Bread. Itu kalau gak salah nama squishy-nya itu Giggle Bread, tapi ya maaf kalau salah ya. Tuh, dia tuh soft tapi nggak terlalu slow gitu squishy-nya. So, lanjut huruf selanjutnya itu huruf H. Buat huruf H, aku pilih squishy ini. Itu harimau, dan harimau itu huruf pertamanya itu H. Dia tuh nggak slow, tapi dia lumayan soft dan agak hard gitu. So, huruf selanjutnya itu huruf I. Buat huruf I, aku pilih ini, ice cream atau es krim. Dan itu kalau nggak salah es krim itu huruf pertamanya I. Tapi ya maaf kalau salah gitu ya. Squish. Tuh, dia itu slow dan lumayan soft. So, sekali lagi maaf kalau backsoundnya itu berisik, karena seperti biasa aku bikin videonya itu di luar rumah, jadi berisik gitu backsoundnya. Ini dia squishy-nya. Dia benar-benar soft banget squishy-nya. So, huruf selanjutnya itu huruf J. Buat huruf J, aku pilih squishy ini, jumbo popcorn. Langsung aja kita squish. Tuh, dia itu sama, teksturnya itu nggak terlalu slow, tapi dia tuh soft gitu. Ini dia squishy-nya. Tuh, dia itu soft tapi nggak terlalu slow.
So huruf selanjutnya itu huruf K. Buat huruf K aku pilih squishy ini karena ini tuh kelinci, dan kelinci itu huruf pertamanya itu K, jadi aku pilih squishy ini. Dia itu lumayan slow dan lumayan soft, tapi dia tuh lebih soft gitu, slownya itu sedikit, jadi kayak kebanyakan softnya gitu. So huruf selanjutnya itu huruf L. Buat huruf L aku pilih squishy ini, LOL. LOL itu huruf pertamanya L, jadi aku pilih squishy ini aja. Oh, dia tuh slow tapi kayak gak terlalu kelihatan gitu slownya, karena dia tuh squishy-nya itu kayak agak-agak lengket, jadi kayak nempel gitu ke crispy-nya atau packagingnya. Tuh dia tuh padahal slow gitu tapi nggak terlalu kelihatan slownya. Huruf selanjutnya itu M. Buat M aku pilih squishy ini tuh squishy mang, dan mang itu huruf pertamanya M. Squish. Tuh dia itu slow dan lumayan soft. Dia itu teksturnya enak gitu, kayak soft dan slownya itu pas. So huruf selanjutnya itu N, karena aku gak ada squishy yang huruf pertamanya itu N, jadi aku mau jalanin lagi hukumannya. Buat hukuman selanjutnya aku pilih squishy ini, emoticon ban. So kita gigit selama 10 detik. Terus lanjut huruf O. Buat huruf O aku pilih squishy ini tuh squishy octopus yang warnanya orange. Tuh dia tuh soft banget tapi nggak terlalu slow gitu squishy-nya, dan lucu gitu, giginya ada 2. Lucu banget ini tuh squishy-nya dan soft banget. Huruf selanjutnya itu P. Buat P aku pilih squishy ini tuh squishy pisang, dan pisang itu huruf pertamanya P. Squish. Tuh sebenarnya dia tuh slow, tapi kalau di crispy itu nggak terlalu kelihatan slow and softnya. Tuh dia juga agak susah buat di squish karena kan kayak bentuknya itu panjang gitu, dan dia itu banyak angin di dalam crispy-nya, jadi kayak kurang enak buat di squish gitu. Terus huruf selanjutnya itu Q. Buat Q aku pilih kitten. Yap, ini dia squishy-nya. Ya sorry kalau agak cheating gitu karena aku gak ada lagi squishy yang hurufnya Q gitu, jadi ya aku pilih kitten aja. Langsung aja kita squish. Tuh dia benar-benar slow banget dan soft banget. Look at that guys, dia slow banget dan dia juga kayak medium size atau jumbo, jadi ini enak banget buat di squish. Tuh itu benar-benar slow banget, tapi sayangnya dia itu udah banyak cracks karena sering aku squish gitu, dan dia jadi banyak cracks gitu. Tuh dia slow banget. So huruf selanjutnya itu huruf R. Buat huruf R aku pilih ini tuh rabbit, dan rabbit itu huruf pertamanya R. Jadi ini dia squishy-nya, squishy rabbit, dan rabbit itu huruf pertamanya R. Dia itu wanginya enak banget, dan dia itu kayak lucu gitu squishy-nya, dan dia juga slow dan soft gitu. Suka banget sama squishy ini karena kayak slow dan softnya itu pas, jadi nggak terlalu slow banget dan nggak terlalu soft banget, kayak pas gitu. Ini aku sengaja gak pakai crispy yang crispy karena crispy aku yang crispy gitu udah habis gitu stoknya. Aku belum beli lagi crispy-nya, jadi ya sementara aku pakai crispy ini dulu. Yang penting squishy-nya di crispy-in, karena kan kalau gak di crispy ini itu squishy-nya warnanya putih, jadi kayak kotor gitu. Terus huruf selanjutnya itu huruf S. Buat huruf S aku pilih squishy ini yang tadi aku gigit, yaitu squishy sushi. Tuh dia itu soft gitu tapi nggak terlalu slow. Tuh dia itu sushi ya. Jadi ini dia squishy-nya. Jadi ini tuh squishy-nya soft tapi nggak terlalu slow. Dia tuh enak gitu buat di squish walaupun nggak slow ya.
Terus huruf selanjutnya itu huruf T. Buat huruf T, aku pilih squishy ini. Ini tuh squishy tomat, dan tomat itu huruf pertamanya T. Langsung aja kita squish. Tuh dia tuh soft gitu, sama kayak yang sushi tadi, tapi dia tuh nggak terlalu slow, dan dia tuh kayak wanginya enak banget. Kayak kalau menurutku ini tuh wanginya enak banget guys, squishy tomatnya. Dan dia tuh kayak kalau di kamera merah banget squishy-nya, tapi di real life itu nggak terlalu merah. Kalau di kamera itu merah banget squishy-nya. Terus huruf selanjutnya itu huruf U. Karena aku gak ada squishy yang huruf U, kita jalanin lagi hukumannya. Buat hukumannya aku pilih squishy rabbit ini. Kita gigit selama 10 detik. Karena aku kan gak ada huruf U ya. Squishy yang huruf U aku gak ada, jadi kita jalanin hukumannya. Huruf selanjutnya itu huruf F. Karena aku gak ada squishy yang huruf F, kita jalanin lagi hukumannya. Buat hukumannya aku pilih squishy ini, squishy tomat, kita gigit selama 10 detik. Oke, aku udah jalanin hukumannya. Kita lanjut buat huruf W. Buat huruf W, aku pilih squishy ini. Ini tuh squishy Iron tuh gak tahu, sebenarnya aku gak tahu ini tuh nama squishy-nya itu apa, tapi sengaja aku namanya tuh Winky, dan Winky itu huruf pertamanya W karena ini tuh mirip banget. Ini tuh squishy-nya mirip banget sama film yang waktu dulu aku suka banget, namanya tuh Winky. Salah satu karakternya itu namanya Winky, tapi warna apa sih kartunnya itu aku lupa lagi namanya apa, tapi salah satu karakter itu tuh namanya Winky. Salah satu di film itu tuh ada satu karakter yang namanya itu Winky, tapi kayak mirip gitu sama squishy ini, jadi aku namain aja squishy ini Winky karena mirip gitu loh. Jadi ini dia squishy-nya. Dia tuh squishy-nya nggak terlalu slow, tapi dia tuh lumayan soft dan agak hard. So huruf selanjutnya itu huruf X. Buat huruf X aku pilih squishy ini, X kelinci. Ya sorry kalau agak cheating. Kenapa aku namain dia tuh X kelinci? Karena di mulutnya itu kayak ada huruf X-nya gitu nih di bagian sininya. Jadi aku namain X squishy atau X kelinci, dan dia itu soft gitu. Dia itu soft dan lumayan slow. Ini dia itu squishy-nya lucu gitu dan soft dan lumayan hard gitu. So huruf selanjutnya itu Y dan Z. Karena aku gak ada dua-duanya, kita jalani lagi hukumannya, oke? Hukuman selanjutnya aku pilih squishy ini, kita gigit selama 10 detik. Terus kita jalanin lagi hukumannya. Oke, kita jalanin lagi 10 detik gigit squishy ya. Aku pilih squishy ini. Yang tadi kan squishy Winnie the Pooh, dan sekarang aku pilih squishy ini lagi. Bukan ini lagi sih. Nah. Oke guys, aku udah gigit squishy-nya selama 10 detik. Jadi segini dulu video dari aku. Jangan lupa kalau kalian suka video ini di like, dan jangan lupa juga di klik tombol subscribe.